See, go see POS for that place. Okay, now let's go now. Let's go now. How far now? Good evening. How are you? Abeg, I wan withdraw. Oga, do fast. I wan withdraw 20,000 naira. I no get time. See, night don dey come. Oga, do fast. I wan go. 20K, 20K. Oga, fast this thing now. Oga, calm down now. No be something we dey do. I dey tell you say I dey go far place. Calm down now. Ah ah. Abeg, check the balance. Check my balance, abeg. Check my balance. Well, na wahala be this one. Check my balance, abeg. I no dey hear. Ah. No, this is not my balance now. Ah ah, how come? There's no money. It says zero. How come it's zero zero? You want tell me say the POS go lie? Abeg, give me this thing make I see. Oga, hey, wait now, wait now. Wait now, wait now. Look am. Wait, calm down. Make I make call now. Wetin you wan make call again for? Abeg, calm down now. Make I make call now. Since for don make call for that place. Abeg, calm down now. Since you don carry me your car since morning. Abeg now, just calm down. Calm down now. Na lie. Yesterday. I go to that party. That party sweet o. Well, me, senior man, I don't know. Ah, how far now? Omo. I dey look for one park like this. I dey go Anambra. Okay. So I dey look for one park like this. Say the park name na Big Boys, abi na. Okay, you dey look for the park. Big Joe. Big Joe, eh. Okay. Big Joe. Yes, yes. Big Joe. See, na the this thing be this. Omo, Big Joe na, e be like say na for Cotonou e dey. Big Joe for Cotonou. Na Nigeria we dey, nne we na Nigeria o. Abeg, bring this thing. Pass through Cotonou. Cotonou no be Nigeria. Abeg, I know the park now. I know the park. Na for Abuja here. Wetin you dey go pass for Cotonou? I know the park now. I know the park now. I no know the park. Abeg, even me na there I dey go sef. I no know say na that place we go, yeah, na. I go go. Na there we go go there. Let me show you the park. Okay. Okay, now, una safe journey, una safe journey. Safe journey, safe journey. Yeah. Una safe. Don't forget to call us o. Okay now. So, 200 naira, give me abeg. Yes, I wan buy something. If you go to the POS there in the park, there is POS there. I go withdraw my money, give you now. Oga, me, I no get money now. You know now. You say you go help me now. Yes, I go help you. I go carry you go the park now. Me, I dey hungry now. Just give me something now. Wetin? Calm down. I go give you, if the moment we reach the POS, I go pay you. I go withdraw the money, pay you. We dey together now. Okay, okay, mo enter keke. No, the place is not far now. The place is not far. Forget about it. Forget about the keke. I think una be say the place don near Cotonou. We are near here now. No, no Cotonou. We are near to the place. Just say the place is not far. Oh, abeg, give me money there, abeg. Give me 1,000. I wan use am chop, abeg. Oga, me na. We dey go the same place now. I go. Na 5,000 be this. You don collect. If you go there, the POS, I go remove the money from POS, give you now. Okay now. 5,000. Na 5,000 o. Calculate am well o. Don't worry, just dey calculate am. Ah, yeah, oga. Just dey calculate am. I no want any. No, no. Chai! I say no go get issue for this thing. Which issue again? No problem. Oga, me, I don tire o. Wetin now? I don tire. You don dey near now. How we take near now, oga? You don carry me dey waka this whole street since morning now. Which one? I don carry you waka whole street. Na park we dey go now. Wetin? Why you? Abeg, let's go. We dey close now. Oga, I don tire. I swear. E better I go collect my money, make I just find another way. Okay, now find POS now. Make I withdraw your money, give you. See, I'm with my ATM here. See now. See my ATM card. Make we go front now, go check for POS, abeg, so that I go give you your money. We are close. Don't worry. See POS for that place. Okay, now let's go now. Let's go now. How far now? Good evening. How are you? Abeg, I wan withdraw. Oga, do fast. I wan withdraw 20,000. I no get time. See, night don dey come. Oga, do fast. 20K, 20K. Oga, fast this thing now. Fast. Oga, calm down now. No be something we dey do. I dey tell you say I dey go far place. Calm down now. Ah ah. Abeg, check the balance. Check my balance, abeg. Check my balance. Well, na wahala be this one. Me, I no dey Check my balance, abeg. I no dey hear. Ah. No, this is not my balance now. Ah ah, how come? There's no money. It says zero. How come it's zero zero? You want them say the POS go lie? Abeg, give me this thing make I see. Oga, Guy, wait now, wait now. Wait now, wait now. Wait, calm down, make I make call. Wetin you wan make call? Abeg, calm down now, make I make call now.